things, good news things, double favor without limits. Gian Films, Good News Films, double favor without limits. Abantu bafise agatima koko barangwira utabare barangwira utabare arabantu baremanye ubuntu ubu bafise agatima koko sa ku bakozi dukorana yego ndashaka kumenya ikintu kimwe mwaje hano gukora iki mushaka iki ndabitahuye kumbe mwashaka yuko umugore wanje apfa muce mujya gusaba impusha ku kazi muze kwirirwa hano mwirigwe mu nsako mu nkekezi mu nkindage mwe murantwengera mwijigo mwaje guta umwanya mu nsako hano Carmel, calm down please. Oya negerezwa kuvuga hano ndi mugwanje nije ngandaye umugore yapfuye n'umugore wanje kujya ata muntu numwe nigeze mbona igihe nari ngwaje madame kumwe nabatakambira mwese mukica amatwi niko atanu umuntu numwe nkeneye kubona hano nimundeke nisangiza umubabaro nkuko nawisangije ngwaje niki kigandaro nici wanje nimundeke uratse muri abantu babi uratse muri abantu babi mukunda gapfa kuruta gakira mukunda bapfuye mwita bapfuye kurusha uko mwokwitaho abantu bakiri bazima ndavuze ngo mumvireho nimugende impuhe zagiye abantu bafise agatima koko barangwira utabare barangwira utabare arabantu baremanye ubu bafise agatima koko arabantu baremanye ubu bafise agatima koko Jimmy, we kumuhuza ugerageze umube hafi ndagusabye kuko Carmel ashobora kugira depression ivuye ugahinda kenshi n'umubabaro mwinshi afise. urukundo wagiye impuhe zagiye abantu bafise agatima koko barangwira utabare
naramenje kandi urazi ibintu byo biriko birambako nuguri umutima uri kuranja sinabikubarira urabonaga kandi Karumeri yaraje asanga ku kazi asanga mu biro ambwira ngo ndamugura n'amafaranga ngo umugore we waragwaye ngo amerewe nabi. Keina nkubwije ukuri Karumeri akwiye ubutabazi bw'Imana eraba n'imfuvyi none abaye mupfakare n'umwana yamuhaye ibyishimo apfanye na nyina mubisanzwe arihagararako iyo abajewe no gusamba nasaze. wegenda mukurikirana ndaje. Sawa. Weekend. Oui. Umeze neza? Buhoro. Twe turi ku kiriyo ca bersere wawe kandi musaza wawe ntiyorohewe na gato. Namaze kubimenyasha narize ndihanagura. Nomuronka gute kuri telefone yiwe ko namurondera bakambwira ko ikimeje. Oh, ntaco ndi hafi yiwe reka ndamushire telefone muvugane. Okay. Kenti. Karumeri turi kumwe. Mome. Karumeri. Ihangane mwana wa mama ndadure mwe bitoroshe. Kendi. Nanje n'ubushira soni niki njamwe ndamwishura nabi. Nta nukwasha rumwe namuhaye kandi kuko Imana nari ifise amafaranga. None shaka ni ehera umugore wahemutse apfuye. Ubuzima buramujanye kubera ububegito bwanje. Kuri ubu nza kuyamuha hari igihe yari gukira. Kandi numva niyanse. Numva none yica jewe. Ivete, uri kurivugisha. Ndakwinze ihangane. Uko biri kose naho mutakiri kumwe niyo gihe gukura mukurikiza amarira kuko hari atekanye. Byaba byiza nawe utekanye kugira ashobore kuba mu mahoro kandi ikindi ashobore kuko Imana yacariho ku bwawe. David n'amajambo afite ingufu nturama ndabwira mu n'umwanya basibuka ufite Imana kandi ishoboye byose. Wumve ko iyo Mana itagutaye iri kumwe nawe ico aba cose nizo kwigire gusiga. Karumeri ihangane. Ndakwinginze ugerageze mube hafi. Ndagusabye aho na ruhambere. Ndakwinginze. Tenketi ndabikora. Sawa rero. Sawa.
wamenya ko ibyabaye byose nje ndiko ndishinja amakosa, ndikumva ko umenga ibintu byose byabaye nije nabiteye. Naje yaraje mubiri wanje, uzi ukuntu vyagenze. Namahoro. Namahoro? Ahubwo we namahoro? Wapi? Ntayo. Urazi ko madamu wanje agwaye ari mu bitaro. Kandi urazi uko asanzwe yibungenze. Rero duhe na Yvette ambwira yuko na Keina atari hari. Niwe narije gutakambira kugira ngo ndabe yuko yomfasha. Rero ubwo Keina ntamuronse imbere n'inyuma, niwe mahitamwo nsigaranye, ni nawe butabazi ndiko ndabona. Ndakwinginze ngufashe. Ino saha niwe mbona ko butabazi ushobora kumfasha. En fait, docteur ambwiye yuko ntegerezwa kwirukanga nkarondera umuti ushobora gufasha madame kuri uno mwana. Sister namurondeye namubuze, Keina araba nawe sihari. Rero nkeneye umuntu yondiza amafaranga makeya kugira ngo nirukange nguru umuti ushobore gukiza ubuzima bwa madame ndetse n'umwana wanje. S'il te plaît, ndabugurane amafaranga ashika nko ku 300 kugira ngo ce niruka ngure umuti wibanze ushobora kumufasha, ndetse uzoba ukoze cyane, kandi n'ukuri ndazi ko Imana izobiguhezagirira. Ore, ndumva uri mu bibazo cyane byinshi pe, kuko ibibazo by'umugore ari mu bitaro biba ari ibibazo bikomeye. Sha wihangane pe Carmel, ikibazo cy'iwawe ndiko ndacumva kandi ndagitahura cyane, ariko rero ikibazo hano kiri ni kubera ko uje kunsaba ico kintu mu mwanya atariwo. Nanje mfise ibintu byinshi cyane ndiko ndategura ngomba gukora ubu nyine vuba muri iyi ndwi. Mfise voyage nzogendamo n'abagenzi, nzogenda Dubai, tugende kuryoherwa. Tumaze iminsi duteranya amena tuyashira ahantu hamwe tubika kugira ngo uwo munsi ugeze tuze tugende kuryoherwa n'abagenzi. Rero urumva ko sinoshobora gufata amahera nabitse igihe nk'icyo cyose ngo ndaguhaye wowe ngo ugiye kuvuza umuntu mu bitaro. Nakubwiye niwe gufasha nsigaranye. S'il te plaît, sinakaza ubuzima bw'umugore nkunda. Imagine aribungenze kandi aribungenze niyaramuka apfuye aza kujana n'umwana wanje kandi urinze ubona umuntu w'umugabo ariko yinginga umugabo mugenzi we mu buryo nk'ubu, ucumenya yuko yaherewe. Ndabyumva yuko ugomba kuja mu kirori Dubai, ariko kuramo 300 uyangurane, kandi noneho nta mistoira naguhaye mu minsi nk'ibiri canke 3 ndinze ndonka sister asanzwe afasha. Je nzoca ndagusubiza s'il te plaît, fasha. Carmel, ntusubire kumbwira byinshi byo kukugurana amahera. Mon pote, sije honyine nzobona umunsi urageze, maze imisi ndabirota, ndota ndiko ndaguruka ndi mu ndege, ndiko ndaryoherwa umunezero ari wose, hama nawe ukaba uri kurambwira ngo ndabihebe ibyo bintu. Ibyo bintu byumve rero, byumve neza, sinshobora gukuramo n'urufaranga n'uru na rumwe ngo ndiko ndaguhereza wewe bene umugore wawe, ndabyigure. Uzi iminsi heze ndindiriye uyu munezero narinjya mu namwe nkeneye kumva. Mbabare ureke gufosinga, sibyo? Ntusubire kumfosa, ahubwo nagira ndagusabe ufashe umakanya meraheza ibintu mabuja yamuhaye gukora. Ntusubire kumva urukiro bwenge please. Agatima koko
hari abantu baremanye ubuntu ubu bafise agatima koko. nyuma y'ivyo maze kumva ko umugore we n'umwana yapfuye, nagiye mu cumba ndarira, ndicuza, ndibaza impamvu ibi byose nabikoze. Raba ejo turi ku maziko, raba amashurwe yacu ukuntu yayafashe akayaterera hariya, neza na neza yatugaragarije ko adufitiye ishavu ryinshi cyane. Ariko ibyo byose jewe nyuma yo kubibona navuze reka nze mu kiriyo basi ndamwereke ko nicuza buri kimwe cyose nakoze, ndamwereke ko ibintu byose nakoze ndabibonamwo amakosa. Raba ariko ibitubayeko basi cyo subiza inyuma iminsi afuma basi nkosora amakosa nakoze. Nirakundi vyabaye vyarabaye, nakundi Ive, ndashaka kubwira ingene Carmel yaje kuri biro andondera, ariko vraiment mukabimpisha. Ive mukabimpisha kandi yarakeneye ubufasha bwihuta. Nta soni, nimba mwari mubuze ikintu kimwe mumufasha basi nimwari kumureka kinjira tukivuganira. Awe wiyumva gute? Wiyumva gute kuba Carmel yatakaje umugore n'umwana, inshuti n'abagenzi twari duhari, twari kugira ikintu dukoze umugore akarokoka? Nta soni. Abantu b'ubu mwabaye gute vraiment? Kwereka mwataye ubuntu, kwereka mutagigira urukundo, kwereka mufise agatima koko. Menya ko Imana yaguhaye akazi kugira ngo nawe bere umugisha abandi. Erega Ive, kwisi ntawe wikwiza kandi umenye ko ibihe bihindagurika, umuntu agirwa n'uwundi. Ubuzima bwo mwisi ni sekurungurane. Kujya tuza mwisi atakintu na kimwe dufise, niko tuzoyiva atakintu na kimwe tuyivanyeko. Nukuri nyakubahwa directrice, nukuri ibintu byabaye Jesse numva nukungene no kwisobanura. Jesse nza gashetani kari kanteye sinzi uvyukuri nanje ibintu byabaye byasigiye igikomere kinini yacane mu mutima. Sinzi nukungene kizokira kuko sinumva ukungene Carmel azombabarira. Naramenye, narayobye, nukuri nta gatima mpanuzi kakoreye muri jewe. Je sinzi agashetani kari kanteye. Ku vy'ukuri directrice, gerageje kukubwira ukuri kuko ibintu byagenze. Carmel by'ukuri yaraje, ndabura ico ndamumarira, ndamushinyagurira. By'ukuri nitwaye nabi, nitwaye nyene nk'umuntu afise agatima koko. Ariko ico coco cyo kuvuga yuko twaba twarakunyegeje Carmel ntakubona, oya nukuri ico co ni kinyoma cyambaye ubusa. Reka ndakubwire uko vyagenze. Uwo munsi naje nje kuraba kandi we wari uri mu biro. Edikani, ahandi ko ari amahenda miniti taronka kubera ko utararongora. Nabushira umwana mu rugo. Abakobwa si benshi wabuze. Ive, buriya ndakubwire, umurundi yatwigishije guhinda ikibiri, niwe yagarutse aratubwira ko uja kuzima atari bufatana mende.
ndagusavye rero izo mpanuro zawe burazimbikira jewe umanze undeke nirira ubusore nihagera nzokubwira uzibe mbere nawe usanga ukuma wagenda guhonjahonja gusa ivyo sivyo imonjo ntihaza laba nyene ubwirene reka tuzoguterera amafaranga tuyafise Kilimonjo. akazi karimo kagenda neza. Ego cyane. Okay, kandi ukurikirana iryo dosiye neza, sishaka ko haba mu gucegwa. Okay, nanjye nivyo nariko ndakora. Okay. Kandi mana yanje mbuze guhindura ngo nisubireko ni ukuri kw'Imana none ngene ngoma nirukanga mu biro vy'abantu genda mu bipindi niki ahantu jezo hakora imbwa yiruka keyi nuramuzi warakuraba ukamenga nta cabaye agashira ku ruhu rw'amaso ariko uraza kugenda akunda akazi sha ndaza haje sindiko ndamuhezagira ahubwo reka nsubire mu biro vyanje ubwo bwoba bwawe erega arabizi ko abakorege baganira kuba waje ngaho kugira ngo tuganire n'ibintu bisanzwe. Ego turabakorege ariko turi ku kazi besha woho kutaza kundaba ngo tube turaganira ibiro vyaje ntizaho biri uraza nawe burya na jewe nta kanya nahamaze naciye mvugana reka ngende subire mu biro vyanje niko guca mpura na Carmel. Ive ni mahoro. Okay, nagira ndakubaze Keina ari muri biro nihari? Yo oya arasohotse kandi vy'ukuri ukuntu namubonye agenda ntabwo nibaza ko aza kugaruka. Ndakora iki no kuri telefone namurondeye namubutse maze kubura icyo ndamumarira yaciye aja kuraba kandi mu by'ukuri directrice n'ukuri numva umutima unjya iyo menye nari kuyamuha mbere nkamuha yasabye inshuro kabiri mugabo akarokora umwana akarokora n'umuvyeyi. Mu by'ukuri directrice ibintu vyabaye sinkiryama ngo sinzire mu mutima nguma numva hakaye urubeya. Nukuri ndakwinginze ufashe gusaba imbabazi. Ive akavuze mu rundi ngo umupfa araryoha. Kino kikubera icigwa. Abantu benshi barangufasha umuntu akiriho bakibuka kumufasha yapfuye. Yagwara nibibuke no kumuzana n'amazi yo kunywa ariko yamara gucikana bagasidukana niyo nka bakamukoreshereza amashurwe meza amasanduga zimvye kandi hari igihe yabari n'umukene yarifuje n'umuti w'ibihumbi 10 akawubura. Umuryango inshuti bakamurabira rirari ariko yamara gupfa bose bagakondora bakibuka ibintu bomukorera kandi batavyibutsa kiriho. Ni gute wumva ukorera ibintu vyiza umuntu yapfuye atakintu na kimwe aba ari karumva atani cyo aba ari karabona?
ndagusubiriyemo bino bibaye kuri Carmel bikubera ikigo kandi bibere n'ikigo umuntu wese yakora ibimeze nk'ibyo wakoze cyangwa na kandi mwakoze. Abantu b'ubu mwabaye gute vrema? Kuri ki mwataye ubuntu? Kuri ki mutagigira urukundo? Kuri ki mufise agatima koko? Carmel, ndashima Imana cyane ku bwawe ukuntu uri kuriyakira no kurisubije amaso inyuma. Uyu munsi hasombe ejo, rero Imana ihabwa icyubahiro cyane. So rero burya mu buzima ni ugukomeza ukiyakira. Rero nabonye ibihe biha ibindi kandi nta gahinda na kamwe Imana itokiza kandi nta n'amarira nabonye Imana itoshobora guhoza. Ukomeze kuba ku birenge by'Imana, ndazi neza ko izokomeza kukomora. Amaranzi ko ejo sister zoza tugomba kwitegura mu buryo bwose kandi uri bukaza tuzanira umushitsi. Rero tugomba kwitegura mu buryo bwose, tugategura amashugwe, ibintu byose nyene bikagenda ku rutonde. Keina, ugambe na mbere ndashima Imana ku bwawe. Uri insobanuro nziza y'inshuti, uri insobanuro nziza y'umugenzi. Kuko buriya nushaka kubona umugenzi canke inshuti magara uzoyibona mu bihe nk'ibi, muri vya bihe bitoroshe, hahandi uri muri muntu urinde. Kuko ni naco gihe abantu benshi bahunga, abantu bagakweba. Iyo uri mu bibazo ntibiba vyoroshe. Ariko kandi nasanze umwanya umwe ni vyiza ko twemera tukabicamo kugira ngo n'Imana itwereke abantu batuzungurutse, abantu badukikuje, abantu turi kumwe, abo dutwengana, abo dusangira abaribo. Rero muri make jewe namaze kwiyakira, kuko uko biri kose yaba amarira menshi canke agahinda, ndazi ko bitoshobora kugarukana umunezero natakaje canke ingabire nari narahawe n'Imana. Ariko ko Imana yisubije ivyayo no kuvyakira. Ku kijanye na sister, by'ukuri ndavyiteguriye, nta kibazo. Je mbona muza kumpitana, muzosanga najeje kwitegura, namaze kurondera umutraiteur azodufasha gutegura kugira ngo turonke ingene tubaza Imana, ingene tubakira. Ku by'ukuri uhumure, urazi ko ibintu ndabitunganya neza, ntawe uzoducisha mwijisho. Ndakwizeye ko ibintu byose vrema uzobitunganya. Hama ntugire ikibazo, ndaza gukominikana n'abandi tuze guhitana. Nuko rero bandanya gukomezwa n'umwami. Carmel, ngiye kugenda rero, naye mbaye buhace kugira ngo ndabe ko nyene imyiteguro imeze neza, ndabe nyene ko ibintu byose biri ku rutonde. None sanze uri tayari, reka ngende, ibisigaye na hejo. Okay, merci beaucoup kandi ugira umunsi mwiza. Akazi cyane. Ubuntu bwagiye, urukundo wagiye, impuhwe zagiye, abantu bafise agatima koko. Mana ngwino utabare, Mana ngwino utabare, hari abantu waremanye ubuntu, ubu bafise agatima koko. Urinde ushaka iki mu rugo rwanje? Nta n'isoni urashobora kumfata nabi nk'uko jewe mwene urugo, jewe Carmel urashakiye kumpinda ukansugumba gutya mu rugo rwanje? Tudabora ushaka iki? Carmel, vuba cyane witegure, ndashaka nzokurungika umugore wawe Joyce ari. Bisigura ko ari we wishe umugore wanje? Ni wamwishe? Ni we wishe umugore wanje? Umva ndakubwire wa mugabo, ni wowe wibaza ko jewe Carmel uzonyica ngo ngire nkuko wagize Joyce, ntibizokorohera. Umviriza, sohoka ndira mu rugo.
Carmel, Joyce yari mu ex wanje yari yarasezeranyije yuko ariwe nzobana nawe ariko nubwo yigeze ashikana isezerano ubwo rero wewe GM Films, Cornell Films, double favor without limits. GN Films, Good News Films, Double Favor Without Limits.